Doidge ar ei frest yn derbyn y bil nôl oedd Corey Thomas. Dyna welliant gan Gaerfyrddin. Doidge ar draws wyneb y gol. Cyfle fe'n un i Thomas! O! Oh, ac yna i Bassett ond dros y bar. Cyfle cynta'r gêm yn gyfle eiraidd i'r hen air. Penc yn camu mewn. Penc. Ac yna'r bil yn cael ei helpu mlaen tuag at Hersey. O'r camgymeriad gan Can cyflwyno'r bel i Hersey. Hersey mynd i'r llaw dros tro, draws wyneb y gol. A chyfle eiraidd yn un i Goodwin. Ac mae heibio'r tostyn. No, a dre newydd yn methu credu nad yw ein dyfarnol Mr Pet wedi rhoi cip o'r smotyn. A mae dacl gan Can a'r Hersey. Gwaith da gan Doidge i ddod o hyd i Bassett. Bassett heibio i Shane Sutton. Tynnu ddi nôl! A Christian Doidge yn ei ergyd dros y trawst. Thomas yn troi i chwilio am y cymorth, but dyma fe gan Bassett. Dyna welliad at Liam Thomas yn camu mewn mae Mills Evans. Liam Thomas ar wastad i gem. Y dre newydd ar bêl, a Evans heibio i Carl Evans, cyfle gwych fan hyn, Sean Evans, oedd y dacl yn un deg gan Carl Evans, Sean Evans i mewn ar gol, oedd y dacl yn gorfod cwl i amseru'n berffaith gan Carl Evans. Craig Williams a chyfle i groesi fan hyn at y postyn pellaf, mae'n mynd, a dyna'r gol i Matthew Hersey. Croesiad perffaith o'r ddegan Craig Williams a Matthew Hersey sydd wedi sgorio'i drydedd gol o'r tymor. A maen nhw'n heiddi fefyd yn yr ail hanner. Peniad mlaen i rediad Bamford. Bamford i ennill y pwyntiau! Mae wedi sgorio dwy gol mewn 5 munud i'r dre newydd. Y bêl yn union syth ymlaen. Andy Jones yn ei helpu ddim mlaen i lwybr Luke Bamford. A mae'r dre newydd yn mynd i fynd gytre ar pwyntiau fan hyn o'r Waen Dew. Cummins, hir unwaith eto, tuag at Doidge. Doidge wedi ffenio i lad at Fowler. Fowler! Fowler i Gaerfyrddin ac oedd hi ar y llinell. Bassett ar gic gornel fe geithio ail gyfle. Nôl a hir canol! O, neb yn o'i Gaerfyrddin ac yna'n erbyn y bar a drosodd. O, pawb yn dalai. Cynnen i dwylo.